บาดอนุญาตกรุบชมรีบสู่ต่อดอลปกหมายบ่าวๆอุปุมิงยายตาทั้งอ้อบาดทั้งក្នុងทั้งក្រៅประเทศផងដែរบาดបាទខ្ញុំបាទក្រសួងគ្រប់នឹងជំរាបសួរបាទទៅកាន់អំពុមីងពុកម៉ែបងប្អូនមកជីទីគ្រប់នឹងជីទីស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាបាទបាទនៅគណៈពេលនេះដែរគឺខ្ញុំបាទពុតៈនឹងប្រវត្តបានធ្វើដំណើរមកដល់ភូមិនិសាជាថ្មីហើយអំពុមីងបាទនៅទីនេះគេហៅថាភូមិអីគេបងមានចាំទេនៅភូមិកណ្ដាលទេបាទនៅភូមិកណ្ដាលសង្កាត់អីបង មានចាំហ្មងបងអត់ចាំដែរសង្កាត់រលួងបងបាទបាទខណ្ឌដង្កោរាជធានីភ្នំពេញបាទបាទអញ្ចឹងអំពុមេងនិយាយតាបងប្អូនបាទថ្ងៃនេះដែរគឺខ្ញុំទទួលការពឹងពាក់ពីសប្បុរសជនខ្មែរនៅសហរដ្ឋអាមេរិកដែលគាត់បានមើលឃើញនៅខ្សែនៅវីដេអូបានណិតសូទៅដល់បាទបងសុកសមនបាទដែលគាត់ឃើញថាគាត់មានជីវភាពបាទយ៉ាយ៉ាប់នោះបាទហើយដល់ឡែកនោះ បានពឹងពាក់ពួកខ្ញុំនេះដើម្បីប៉មនាំថាបកាមកឲ្យបងសមនដើម្បីយកថាបកានោះយកទៅពួកគងជីភាពហើយនឹងបានទៅលេងស្រុកកំណើតនឹងគេហើយបានជួយបងថ្លៃបន្ទប់គាត់ក្នុងខែនោះដូចជា30ដុល្លារបងចឹងអំពុមិញនិយាយតាឥឡូវចាំទៅតាមដានការស៊ូនាំពីជីវប្រវត្តិបងមុំនសាទៀតហើយនឹងរឿងរ៉ាវសុទ្ធទុកគាត់នសាទៀត ជាមួយខ្ញុំបាទពុតៈនិងពុបុតទាំងអស់គ្នាបាទសូមអញ្ជើញបាទបាទបងជំរាបសួរបងបាទអញ្ចឹងបងមកថ្ងៃនេះសុខសប្បាយទេបងបាទអញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងអត់មានតើរើអេតចាយរើអីទៀតទេថ្ងៃហ្នឹងហ្នឹងអត់បានតើរើខោបងអញ្ចឹងហ៎ហើយចុះប្តីបងប្តីដឹកផ្លាក់គេយកទៅឲ្យគេឲ្យដឹកអីផ្លាក់គេចាដឹកអីគេផ្លាក់គេកង់ផ្លាក់គេចាកង់ផ្លាក់ហើយដឹកយកឲ្យនរណាដែរ នៅស្រុកសំរោងយ៉ោងហ្នឹងនៅផ្លូវជលីពីខេត្តតាកែវចាហើយគាត់ដឹកហ្នឹងបានមកជើងម៉ែដែរបងគេឲ្យជូនតាបីម៉ឺនហ្នឹងទៅអញ្ចឹងហ៎ចាស្រែកគេឲ្យហ្នឹងបងស្រែកគេឲ្យចាហើយបងហ្នឹងអត់ទៅរើទេនៅមើលកូនមើលចៅអញ្ចឹងហ្នឹងអត់បានទៅហងកូនឈឺឯគេដែរបងអាបងឈឺក្តៅខ្លួន บ้องชื่อกระดาวครูนจังให้จ้าบ้องนั้นก็กระโกดบ้องทุกเตี้ยนกระปุ่งเกยนกระตุบนู้นให้มีนโยตเปดโยตอะไรโยตเปดเงี้ยมุนสมกิจจะนำกระดาเกยกระดาเกยอ๋อกระดาเกยประมาณนั้นปีนโจลปีนโจลประมาณปีนโจลมันโจลมันพรำมันโจลเหมือนพรำเลย มันจะเปียได้ป่ะมันจะเปียได้ได้จ้องได้จ้องใบโกนเอาแต่สัวบ้างจังบ้องมีในสัวก่อนได้บ้างบ้างบ้องอดมีในสัวแขวปีเดซาแต่บ้องชัวก่อนตอนมันสัวนอมก่อนไอ้บ้องตักมันสัวนอมก่อนมาดองเฮ้ยบ้างหลังนี้นำใบออยอมปูเมงบานสกอลก่อนถ้ากอดชั่วไอ้บ้างจังป้อนชั่วไอ้ได้ป่ะชั่วสกสมอนบ้าง สกสมอนอายุมาได้ป่ะยมมาไพ่บุญมาไพ่บุญไอ้ปะได้ปะได้ชมุกชมุกชนกปูชนกปูชนกจ้าอายุมาปะได้ปะได้ยมอายุสามไอ้บอลสามไพ่บุญสามนักเมย์เมย์เนาะจ้ามีคนจะมาเนี่ยได้สำไงใบโกนใบใบหาบอลมุน ไอ้ปอนคางปะได้ปอนต้องประกอบระบอยได้ที่เนี่ยตะไบวันเลยมั้งบ้าปะได้ยมกัมพีอ่ะมันหมายมันเอือได้บ้ายมก็กัมพีตั้งปีปะแต่ก็ที่เนี่ยตะไบวันเลยมันเลยท่าตะไบวันก็เลยจ้าตะไบจังจะหายตะไบวันจังเต้าจะเอาเลยจังเต้าบ้างจังไอ้พี่ดาวมึงปอนเลยศกนาภูมิน่ะเลยยมศกกุมนาเลยไปเวนบ้างไปเวนจ้า ให้กําปรีอันมีอปงมดายทั้งสองข้างไม้เอาสลับตั้งในตู้ตู้จังในไปไว้ในศอกนาได้ป่ะนั่งมีสร้างบ่มีสร้างศอกไปไว้ไปไว้มันมีสร้างให้ชอบข้างปะได้ทั้งก็อปงมดายกี่สลับจังได้เด็กนี่บ่บ้องคือในเจ้าไม้เอือไม้กี่เมียนปะได้หูซาทำไมจังเต้าเด็กจังกดในไทยในจมูกตะกายจังเราเปย์จังกินจำเต้า ไปรอไม้รอเอิดเทียอย่างนั้นนั่งกดในไหนไหนบ่ใบไม้ใบเอิดตั้งในตู้ตู้ไอ้บอลเรียบกาจะมวยกอดนั่งประมาณชั่วโมงไหมยม
10 ឆ្នាំហើយបង10ឆ្នាំហើយចូលបាយ10ឆ្នាំ10ឆ្នាំអញ្ចឹងឆ្លងគ្នាតាំងពីអាយុ19មកចាអូហើយអញ្ចឹងនៅស្រុកមេសាងនោះអត់មាននៅសល់ដីសេចកាអីរបស់ផ្ទាល់ខ្លួនអីទេអត់មានទេអត់មានហ្នឹងបងអញ្ចឹងនៅផ្ទះជួលនៅជាមួយមីងជាមួយបងតាំងពីទូបងចានៅផ្ទះជួលរហូតហ្នឹងចាខ្ញុំនៅផ្ទះជួលមុននៅជាមួយផ្ទះមីងគាត់ឲ្យនៅដល់ពេលអញ្ចឹងទឹករិចទឹកអីអញ្ចឹងទៅខ្ញុំជួលផ្ទះគេនៅអញ្ចឹងចាហើយលោកមុននៅស្រុកថៃទាំងពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធនៅចាអាចធ្វើការអីដែរនៅថៃសំណងបាទសំណងធ្វើសំណងចាហើយហូតថៃអានហូតពីស្រុកថៃមកវិញហឹកនឹងគេជូនផ្លែយើងមកបិញមកវិញដល់ទេចឹងខ្ញុំជួយផ្លែផងដល់ទេចឹងលោកគ្នាមកគិតមកហាត់ជុកអញ្ចឹងហើយឯកូនសំងៃ3អ្នកកូនបងអាយុប៉ុន្មានទៅកូនបងកូនបង10ឆ្នាំហើយបង10ឆ្នាំចាហើយ10ឆ្នាំហ្នឹងកូនបានចូលរៀនចូលសូត្រអីណាចូលរៀនថ្ងៃខ្ញុំថ្ងៃមុនខ្ញុំនិយាយថាចូលរៀនថ្ងៃណាមានលុយយ៉ាងទៅឲ្យទៅទៅបងថ្ងៃណាអត់មានលុយយ៉ាងទៅទៅជួយរៀបចាយម៉ែអីជួយរៀបចាយអីអត់ចឹងទេដាច់ខាតត្រូវតែឲ្យកូនចូលរៀនព្រោះត្រូវតែឲ្យមានចំណេះព្រោះជាយើងលំបាកប្រវណ្ណាក៏ដោយឲ្យកូនមានចំណេះដឹងបានកូនថ្ងៃក្រោយទៅអាចមានជីវភាពភ្លឺស្វាងជាងនេះឲ្យចូលរៀនបងប៉ុន្តែថ្ងៃណាដាច់ភ្លុយជាងទៅមានលុយកូនទៅគាត់ទៅទៅគ្រូនៅសាលាតើកាលណាទៅចូលរៀនតើអវត្តមានតែ3ដងអត់ច្បាស់គេដេញចេញនឹងហ្នឹងហើយចេញប៉ុន្តែគាត់ដឹងយើងអត់ចឹងយើងប្រាប់គាត់មិនអត់ខ្វះខាតទោះអត់ប៉ុណ្ណាក៏ដោយបងអូនឯងក្មេងតែអាយុ10ឆ្នាំត្រូវតែឲ្យរើអេចាយអឺត្រូវតែឲ្យគ្នារើអេចាយចឹងកើតទេតែឲ្យគ្នាទៅរៀនចាំគ្នាចេញពីរៀនចាំឲ្យទៅរើកុំឲ្យខានរៀនខានសូត្រចឹងអត់ត្រូវទេណាហ្នឹងហើយហើយបងអូនអត់មានប្រកបរបរទេសប្រហែលថ្ងៃនេះអត់ផងបងនៅផ្ទះមើលកូនខ្លួននៅមើលនឹងចឹងទៅមានលុយទុកកូនផ្ញើគេត្រូវចាយអញ្ចឹងចាយទុកកូនផ្ញើគេដែរហើយយើងនិយាយទៅបងអូនបងមិនមែនថាអីទេណាយើងគ្រាន់ថាយើងមានជីវភាពរៀងខ្សត់ខ្សោយហើយកុំយកកូនចៅច្រើនពេកណាចាំតែពេលយើងយកតែពីរបងនៅពេលយើងអត់ណាទៅទៅមិនមានទូខ្លាំងខ្ញុំយកច្រើនដោយសារតែយើងអត់ទាន់ធូរធារកាលណាមានកូនម្នាក់ដូចខ្ញុំអញ្ចឹងមានកូនម្នាក់ក្រ5ឆ្នាំហ្នឹងចា៎អាហ្នឹងมันអាចយកច្រើនបានទេដោយសារចាំយើងធូរធារបន្តិចយើងមានផ្ទះមានសំបីឲ្យគ្នារស់នៅចាំយើងយកឲ្យច្រើនទៅហ្នឹងណាចា៎ហ្នឹងជារឿងក្រោយសំខាន់យើងធ្វើមិនឲ្យផ្គត់ផ្គង់ជីវភាពយើងឲ្យបានសុខសบายសិនណាបងប្អូននេះគ្រាន់តែយកបល់បងឲ្យណាបើខុសថាខុសត្រូវថាត្រូវណាបាទមិនហ៊ានបខំទេតែនេះគ្រាន់ថា3ហ្នឹងវេទនាចង់អីឲ្យបងហោលេចខ្វះកើតហ្នឹងទៅហ្នឹងហើយនេះគ្រាន់បងឲ្យជួយឲ្យយបល់អញ្ចឹងណាហើយព្រោះថ្ងៃហ្នឹងហូបជុកគ្រប់គ្រាន់អត់ទេមកទៅវាឡើងព្រោះបានអញ្ចឹងទៅឃើញហូបនៅហោបានដល់5000អញ្ចឹងហូបព្រឹកងាយអញ្ចឹងចា5000ហូបព្រឹកងាយបានមកហូបអីហូបអីទៅលំជូតពូនទៅទៅគួនកូនត្រីអញ្ចឹងណាចា5000ម្លេចទុកផឹកងាយទៅបេះផឹក7អីនេះអាអញ្ចឹងណាចាហូតទុក7ផឹកអីអញ្ចឹងហ្នឹងហើយហើយអញ្ចឹងនៅពេលតែយើងមានកូនតូចអញ្ចឹងទៅពេលកូនឈឺកូនអីទៅបានថាប់ការណាយកកូនទៅពេទ្យទៅណាអត់អញ្ចឹងទៅសុំថ្នាំប៉ារ៉ាគេប្រក់មើលតើតអន់អញ្ចឹងទៅដឹកកូនទៅសុំគាត់ផ្ដាក់ចាក់ថ្នាំចាក់អីអញ្ចឹងបានពេទ្យជូនកៅគាត់អត់ជាលុយគាត់ឃើញអត់ហើយម្ដុំផ្ទះជួលប្អូននៅខាងណានៅខាងណាវិញនេះតាមលើនេះទៅបងតែល្ងឹតទប់ល្ងឹតនាំបងទៅម្ដងអញ្ចឹងទប់ទូចល្ងឹតឆ្លប់ចូលទៅក្នុងយើងអត់អាចទៅលក់ដូរអីបានទេណាចានៅអាតលមុខនេះបោះចេញមកក្រៅឡាញ់ក្រែងនេះទូចគេនៅជាប់មុខអញ្ចឹងហ្នឹងថាជាលក់ដូរអាចបានបងសុំចាស់ផ្ទះគេវិញដាក់លក់ដូរទីទូចចាចង់លក់អីដែរបើសិនជាលក់ចង់លក់អីដែរ
nhôm trong lũ chập phui bán tít tôi hòa con dương nơi ai nơi chết con chẳng bọn lũ chập phui còn dương ăn miên tì tăng hoặc đang từ lũ một trận xong cái lũ mục nó thực khè giống là thực khè xong cái lũ mục nó đau mỏi mà mỏi chả bỏ lũ và đau mỏi mà hạt đằng này bọn hạt đài lụa từ bóng trong mình chia nít thấy bóng còn là bị chơi co tâm nôm của mình bây giờ chẳng á nè bằng ấy trở nên buồn phải làm buồn mà mơ này chẳng tới hay phải đá mình chớn ta mà liên còn nó ngày pi mà liên pi rồi hà bắt nước ba này đá tôn từ bóng ao giờ phơ ba khai giờ ăn phơ nó còn phơ bóng phơi nó tia con tôi giờ đá ta họ ăn cả ăn cả phù phiền chớn nó pi là xuôn nòng tới phù quật tay thành vậy thật phơ tập bèo quạt tua ban thả bị cá kẹp kẹp đọt vơi của ai hư hết trái hư hết bàn hoang hay nào mua dân con tu cho bọn tập bèo dân con tu chun ca dân nhà dân tơ bọn nơi tia dân tơ đã lên rừng vô chấn nhưng từ hết trái dân tơ hãy buôn đập tì là mau vẫn mau vinh của con tu tơ hết bàn vô lúc nào mía con lan được ngày môn chấn tơ mía con lan lấy nó tơ sông kê mía con lan chẳng đăng đặt với bờ sân chim đam tôn lục tao dây ông phù minh còn chia sập rọ chôn còn chuối ôn phơ mẹ này ôn là tận lụa chạo khôi chẳng mẹ nó hay bờ chuyển anh ban buôn phải làm phong mà mới còn chia thạp cá chầm nấu môi đấy nè bốn bia và sa chiêng dương ban thạp cá thì thằng khôi lịnh bi từ hộp xé tê ắt chơi hộp tê ho nữa đấy hay lụa thạp cá nhôm lôi cá bờ sân gì dương nam châu tiên thì vẫn nhôm ớt hơi lại đo lại chè chua kia hay nằm mùi con hộp thử trường phục công com hộp chân tư bòn sàng hoang hay con riêng thiệt lại chè lại ấy chân tư châu nam châu tiên chung vẫn nhôm tây diêm được trường vuốt lại nè ớt lôi tây diêm đấy trường vuốt tây diêm tây nốt trường vuốt phục vuốt châu tây vuốt thưa bọn thua tiền đã chẳng hạn và ghen lô ấy tới khi tục bài trường đường cầu ấy con vẫn thường coi diêm bài trường mà cu ban mà pon đây đây quật tam thia quật ao chẳng tới thèm môi pon chẳng tới hồ ớt miền lôi từ sọc từ sải miền ta tầng coi diêm từ nốt trường ban lôi ban ấy sai xong phải chắc kê bông ba chẳng khởi thà thằng ấy ní ổn tạm miền chùm nuôi sọc ở chốn kháng ná đầy ổn thòm còn bàn thả bị ca màn khá lạc bọn mặt qua bì rương mục miền mọt chùm khăn dưỡng ọt mẹn bọn ổ cái thai dưỡng đồn đã xong tiền chà chơi dưỡng tầng côi tờ dìm bạch chân dưỡng côi dìm bạch chân cái thai dưỡng đồn đã xong tiền nhá ồ nhạc khác cái miền chân tới kê phải đâm lại dưỡng bàn chẳng bong miền và sa mình những tha trong miền nam thầm thầm mà rồi pì rồi hay trong bọc cọp một cái bò lụ chập hồi tình tu cho nên phải được bọc hay là nào tiếc sông kề nơi hàng một nắng kề ở lụ đây chẳng sông chặt tiếc kề đã kề với một mình chẳng nàng ngày thằng ngày đi bàn chấm nâu châu bàn buôn thèm con của bàn rồi hầu rồi ấy con trai riêng sâu và hay chìm say nó cứ ao con lưu sâu thả bò nước trong hiền nè trong riêng trong hiền hay thời chấm run tật chật khnhi nó ao riêng này bàn chọp từ hay là thằng ngày đi nhưng bàn là vượt tạ nâng phù phốt bàn thơm na mà đó là tẹt bò nữa là sao tẹt bò nó tụt chui về chỗ tôi chấu họp đấy là ngớt ngớt chìm sai là ngớt là giờ đặt vô đục hiệp tôi gọi cho bà hay thứ ngày ní phụ nhôm thằng pí cứ từ tu ca phân pịa vì sập rồi chôn hôm mai luôn là giờ hát đó âm rít đã cọt bàn mưa khơi được sai được video thằng nhôm nó muốn nó bóng ca nhôm vẽ muốn nó nhôm được hiệp bò nó hay cậu cọt bàn là đặt ở xô từ đó bong bà ông quỳ sân con ạ quỳ sân con ạ bà hay cọt ở đất ở xô tọa đó là krum krusa bong bà hay lục ôm bà lục pu đã cọt ban bắt đầu cầm đất nó cứ lục pu cọt mù lucky bà hay cọt ban ôm thầm bong hay miên châu rum krum dũng bong phôn con mui rồi mui cả con trao bọc cọt to tiếc cứ miên lục pu sim bà hà sập đà la đài bà hay nâng nặng mình chăn ni hà sập đà la đài bà hay nâng
nẹ mình Pho Lâm bà Hà Sập là đây nè. Dạ. Hay nẹ mình Linda bà nẹ mình Linda cứ một phê đà là đây bà. Dạ. Hay lục bú lạc kỳ nó có cột ô bà thâm bà ô bà thâm ở bọn nâng bà chùm nôn $200 nâng khẩn là tục thay ôi bằng ai nâng tẹt chua là bùng mùi khai ná khởi nhà bùng mùi khai về pi pi rồi đập là chẳng thực bạc sờ rộp tầng ó cứ thực bạc sờ rộp tầng ó cứ bày rồi xài sờ la nữa bọn nữa bà đại thử sol chun bong bây giờ xài sờ la nữa bọn bọn chết chân này á dừng từ lụa chạm khôi đôi cái đây của thân ai dừng mình nhé nè lụa bị chen chỉ có tí tui cầm tập trầy miền bền cha miền nụm khmê như chẳng á nè chà bọn đây từ lụa tới dừng ai chờ cho là thả ca dầm lấy chẳng máu dừng xóm tí tốt á nè chà bọn dừng bóng thầy chạy chùa luôn bật đọc chẳng từng nè chà hay nó bởi ai chạy chẳng nấy á ai tư rùa chơi bà chân ông phụ mình dây ta bà hãy nhầm xung an tháp ca mà xa tiết bà đời xa lục phụ gọt bàn nhà mọc chùm nôn buôn rồi là hay buôn rồi là nó gọt ôi thay sang phụ nhóm nước mình đã xa sập hay tìm mũi nhầm xung an chứ mũi lục phụ lạc ký cứ chùm nôn pi rồi đọc lá bà lục phụ sim chùm nôn ha sập lá hay nhầm nhạc mình chăn ni bà nhạc mình chăn ni cứ ha sập lá bà hay lục bù lâm nẹ mình bà nẹ mình Pho Lâm ha sập lá nẹ mình đá lin mập hay đà la bà chẳng bộ sập tầng ót thả bạc cá đôi chi miên là bay rồi pet đó bông bà bay rồi pet cọt chun nhớ dướng mà nẹ đi bà mà nẹ sam sập bà sam sập chẳng thả bạc cá cọt nó sol đôi chị bây giờ em phây phần tay nhưng mà tập rạn nó cứ nhung bột trong mùi cọt nó khơi nhờ bây giờ sai sầm là chẳng nhung bột cù ở bột cồn cọt tập bây giờ sai sầm là của ấy lại khóc của ấy tập rạn cọt nhà máu nhưng mà cho ba đây anh play hay nhung trong mùi cọt nhưng bột tập rạn tôi khơi tại bây giờ pay tiền rồi tập rạn đây niềm nhà máu á tại chị đấy cọt nhà mà buồn rồi tại đang thả bắt trong mùi mùi na thế không mà chị sai không ta chuyện đấy cứ bon cửa ban bay rồi sai sập là hay pi rồi đập lá nó cứ chui bon pi rồi đập lá chui bon vùng bụi khai bon lại tục hay vậy để so nó cứ bon ai từ chỗ này lụ chập vui chập ai tam để bon thơ ca chẳng hả bon bà hay phụ con nữa đại con luôn nơi rót hai vô bà rót thu ở tha vô hay nó tì còng xóa lệch bà xã rót ảm rịch bà đã có bàn mùn một tệ kia nè bà bây giờ xài hay cho nhóm mối lực khối nhưng mà mơ lũ chạm khối trong mệt hả chà bà bà chẳng ông phụ mình dây ta bóng phôn bà lời nhóm xôm bà cô thạ bà ca đại bọn thở bán cứ chúng luôn bày rồi sai sao bà la bọn đấy đại nhóm bàn ăn chung được kháng đau mà nhé bà nít chúng luôn bày rồi nhé cắn sân đó bọn hay nít sai sao bà la tiếp mà nâng phụ mùi đọc mới thở bọn nè chẳng sợ đọc thằng ớt cứ bày rồi sai sao bà la chẳng bọn mình ấy bịa chun phô tạo đó là sọc đó chun là cắt chùi tạo đó bọn ấy bọn nhóm chun phô phụ quật ai miền sọc hiệp ơ rộp cát mộc bò ai chùm rộng chùm rãn tờ tờ mộc ai cột sọc hiệp ơ cầm ai miền chùm ngư sạch thư chạp chụp lục bài chất đấy bọn bài chất bò chà hay thằng thông đạp ô nâng thật vơ chụp chế nào bọn chà bò dương chết chân ai bọn đất tư chà cà na thạo vị cá cà na là dương miền bọn man cái đó tại dương ọt tờ rô ấy dương trái dương đầy chai đầy hố á mán có ó đây dùng bồn lại mày tha năng năng này rộng mưa từ lá con đó ó đây ta bởi dương chơi này và đất với ai tới chơi và cháu với nhé và chơi này và đất với ai tới chơi và cháu cho non chụp nổ luôn với nhé
cứ bọn nó chụp chơi nè bọn đấy chà bọn bà hay quay đây dùng khăn trên kế nó cứ phiệp smart trăng phiệp smart trăng nó không cái hai thằng ca nghe rộp xí rồi mùi có bột là bò ấy mùi tha cứ thơ bà ta tha cứ thơ bạn chụp chơi cái nông gì vật bà cái hai phải chạm phiệp ấy bà chạm phiệp hay dương tha tha hiền pha tha cái hương thiên thơ chà bọn nó đang chụp chơi nông gì vật chìm khá này bà bà chăng khi bà từng pi hoặc khi bà tụt tắt cơ sôm mà thay mà là ocon tận đó là crom krusa lupu ba lucky tận o hay nằng miền đôi chia lupu sim nằng nhà mình chani nằng nhà mình paul lâm nằng nhà mình darlin ba hay ở một thì nhà cơ sôm họ bon đà crom krusa bọc cốt tận o tụt tụ ban mẹ paul đi phong hãy khi bạn được tạo cơ sôm chun po ở phụ cận rock city tu tiền miền ban thì chạy tới chung đôi tạo bộc chơi tới tì chật tì ngay chụp tới liệp chụp tới chơi chụp tới sợi sút đây sập hẹn cô cùng cùng xa phong đa bà bạn nhưng mà phụ vật cơ sôm cùng ocon bà thực căn phu nhà min mà là bạn ôp thom chui tới đó phụ quan hay thom tiền bà là chui thay sang phụ nhau mà đẹp sam sập lá phong đa không mặc quần bà hãy sôm chun po miền sọc phim o đúng không nia bà chỉ có thể chụp tới tập cơ sôm buôn bạc ca ເຈົ້າຢູ່ບັນດາສຂະພະລະກໍໄປຄືຄືເລົ່າບາດບາດຊິຈອງກ້ອຍນີ້ຂ້ອຍບານຊິຈອງກ້ອຍຂ້ອຍບັນດາກະສົມຈູນປໍຕໍ່ອົມປູມິນຍັງຕາບ້ອງບ້ານຕ່າງອ້ອມດາກໍາພໍຕາມດານທຸສນານໃນຂ້ອຍຈະແນຍັງຂ້ອຍບາດຕ່າງອ້ອມນີ້ຈູບແຕ່ປຸດຕະປໍຕ່າງບູນປະການຄືຢູ່ບັນດາສຸຂະກໍາໄປຄືຄືເລົ່າບາດຊິຈອງກ້ອຍນີ້ຂ້ອຍບາດປຸດຕະກະສົມອໍຄຸນໃນສົມກະລົບເລີຍບາດຈັ
thá từ miền thá nhóm ỏi thớ thì khá lỡ bón thì ta cả vay đây thùng khá nó cứ tha cùng của họ phụ nhóm hay là họ phụ nhóm vay đi của họ sọp rồi chôn để cọt chui chẳng chẳng ấy nè chẳng miền tập anh ấy miền nhóm ọt chẳng xong cọt đã kề về một xong cọt đầu trên co thì tu vậy bọn ngày trên này bán buôn thì làm phón cái rồi bán con trai hầu hầu con riêng lại bọn chẳng có con chớ món này xong rồi bài nữa con bọn.